August, mane Paipai, sirkep, 2024. Pini media korte ingjir lapen song throk kerap along kedo rapet keja atum lapen klembangpo korte jirpo kedo-an. Pini kopi apotsi bangso apor along itum kachetong nangkok lapen kopi apotsi nangtum aphan kachepha ma labangke lason helo. Dangtang 30 Jakhong, 31 Jakhong, July 31st, 2024, halabangso adap KNLF klembangpo abarim Samson Hanse alangliphan CEM Karbi Anglong Autonomous Council alangli kehang mate lamthe isi ni alangliphan bidi sore kepiji labangso angdeng kehang pu amen pen CEM abanglo gym ahem along alangli dam-iklo, lapen CEM sir Ronghang ke sir, Ronghang sir ahem bajang alangliphan kachetong dam damlo. Lapen alangliphan kehangpon, alangli along kedun atum lake Langtuk Hanse lapen Gaonbura Rongpi. Alanglitum palelo, paledet pen halabangso apor lake adap 5:30 baji phora, minit 30 aporlo. Si halabangso chetong damdet pen kachetong dam aphrang aphrang Rustom Lekthe, non ke dak 3 kilo Lumding Road adak si kedo alangli. Lasi alangli Rustom Lekthe abang Samson Hanse aphan areng pasolo lapen kejume kejuno kangchek lam juno ahai alang kipu labangso alamthe itum arjulonglo. Apotsi ningduklo la Rustom Lekthe netum akorte ba KNLF klembang mate song throk asong amember aphan alangli labangso angdeng keklem apot. Lasi nelitum ahin pen alangliphan pinremlo lapen nelitum kipuji ke lahelo, alangliphan sorkar ahin pen, law and order ahin pen akangsai van nangji. Labangsi nelitum pu ingtung lapen Rustom Lekthe pen Samson kamatha dokok tahai me. Laso angdeng kepadam longledetji aphan law and order atum ahin pen alangliphan labangso angdeng abangke karju kangthi lapen kangsai pado nangji pusi nelitum ahin pen ke pini paklangponlo. Si labangso along ko Autonomous Council akeja abang pudam aphan nelitum kachiningri kangtung lahelo. La Rustom Lekthe pu abangphu aphan kangsai mate alangliphan lamthe sodak pen kipuji lapen alangphan kapachereji aphan mate alangliphan kapakengji aphan bangso angdeng along klem asonte me-oji pu abangsi Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan tame nelitum ahin pen alangtum aphan chiningri ingtung. Si lahenlo nelitum media hoi pen kachiningri dun abangke. Si neli pini do-an keja atum lapen kaprek media atum aphan tame labangso alamthe abangke nangtum angno paklanglo, lason kevangji lang arni pen lason thek labangso alamthe kevangvedetji aphansi neli bangso angdeng pen pangdakponlo. Lasi penang jirpo atum dolang, alangtum ahin pen ako lang pavan cholo nang. Kardom. Hala Aminat adulo, hala Aminat pachethan na, la. Se pachethan. Ajat abangke akaprek ave. Neli abang hedi. Hala CEM sir aphan neli comment semen abang neli pidun. Laso apotsi alangli abang nangkehanglo ne pini. La CEM si nangkehang vek ma? CEM abangsi hala, CEM abangsi hala, CEM abangke hala Chesong Rongpi hala, BPLT along he. Hala abang thanlo. Kala Chesong Rongpi abangke neliphan abang thanlo. Abangke neli abang, neliphan nangpulo. Nang non malom CEM aphan pu comment semen ketok dun pu akilo dun ma pulo. Oh, ne akilo kave, ma ketok abang ne tokdun, seta ne kaita diplomatic comments ne tokdun. Wala pulang ke dam dena, alam le he. Mane ke, mane neli abangke, tami dun de ulan, tame ala dam dang la, hala, Chesong abang vanglo, amat, neli ke dam de ko be dam pula. Hala dak gym along ke, dam kisi pulo, kachichok, Chetheng ardi saidi, pusi mo nephan mane, nang de palak pulu de koson lo pulo ma. Ne do kotha na padang ne, koteng si damlo he. Dam pen ke ta kele pen ke lutlo. Hala CEM sir aphan, me CEM sir abang ke gym pu gym hedi, laso pen lo. Neli abang ke good morning sir pu pulang. Ke ta lut chok pen. Minute pho throk si abang ke la Rustom abang na pen kevang ne. Ama neliphan abang ke than arjupin pensi neliphan abang ke nangkaldep. Tapi athe abang ke la neli la CEM aphan group along punon, Facebook along punon neli comment pidun laso kochok. Jai ko lo nangliphan nangkaldep? Jaini. Jaini. Ajai so kali he. Sila nangliphan nangkaldep ke CEM ke hengri ba pine nangthang son do ma? CEM abang ke hoitu CEM abang ke CEM sir abang ke ayat tadi, nangpudun de hoi, alangli abang ke la gym klembom mati. La ketheng nangthekdun longle. Ketheng abang ke na alangli si CEM sir abang nangthekdun longle. Nangthekdun longle ne koson ne be athe neli ke lapu. Anu gup mati ho. Te nangkeponvek ke komat lo nangliphan nangkaldep? Appointment ason. Acha, te 31st July. 31st July. Anke pini ke 9 August. Pini pen ke hapta isi lo. Hapta isi lo. Laso mo pi pusi nanglitum laso kerap asong pen ingsamri lo. Reaction abang det chet. Kalidet ason, kalidet ang nang. Ingsamri mane netum abang ke birta pini si kelong. Pini si kelong mane netum ta Delhi damde. Mo pen pulo 125th amendment laso aputhak apot Delhi damdetlo. Delhi pen vanglo netum pini si birta kelong. Birta longdet pen aphi abang ke netum ta kadokave chingvai chingsailo. Alam alangphan ta hangdetlo. Hangdet pen aphi ahok kalima kalang ma netum angbong ta lip nangkoklo. Lasi alam abang ke ahoklo pusi alang ta nangchethanlo. Lapen inut banghini atum ke thekdun longvek atum dolo. Lapen alangphan keponvek non gaonbura Rongpi lata dolo daksi. Lasi kadokave ta thekdun longvek pu alam abang ke kadokave ta chini pame aphi si non abang netum abang ke pini labangso FIR kipi a-step abang pini si peng. Lapen ke netum jongsi neli abang dokok pusonte hoi je kijani netum laso aphrangsi nangpachini longlok tahai. Alangli abang ke. Seta nelitum abang ke asapso derchetlo, derchet setame nelitum abang ke, nelitum osomar atum aphan, nelitum song throk osomar atum aphan thang kechokche avepin pen lason ke-ot abang ke ningduklo, lapen ke lason ke mo non phit avedet nangji pu ajat abangsi nelitum ahin pen ningje ingtung. Aro lake lason athak ke nelitum aphan det kali, song throk aphan det kali, kadokave public aphan seta lason abang ke mane thengthe thang arjujepin pen ke theng ketheng kechok abang klemkledet asonte pu abangsi nelitum ningje ingtung. Lahelo. Lasi alangli ke alangli ningdukpiklo. Lapen dak song members atum kadokave ta ningduklo. Lasi laso aputhak abang nanglitum kadokave ta non theklong chini. Si alangli pu dera sang ta chini. Bole, thoi pen tame nangrilo. Karbi Anglong rat det lapen ke la non lason athak ladak CEM along chebon non paling palang atum lason, nelitum a-cadres aphan, lapen ke nelitum a-cadres aphan det kalilo, la Karbi Anglong rat det pen tame lason ma tu aphan ta lason ke-oi nai ne det abang ke, lason a-case abang ke karjulongledet aphansi, karjulongledet nangji lapen ke lason abang ke mo non phit klemkledet nangji pusi nelitum nangchiningridunlo. Athema lapen ke mathaigri, nelitum song throk atum non lamdon chetok-elo pu ma lapu prungri prungjamlo lapu, la kaprek kapreklo pu mathai nangne. Nelitum ik live si dolang. Nelitum ik live si dolang. Pine pine pote nelitum kaiketa menmen non son chitoluk ke kaiketa ready si dolang. Non ta menmen si karjulonglo. Tame la-an amuluk nelitum dak Diphu along ladak along si along si chingrum chotla. Jongsi mo non phi lason dokok bolte nelitum cadres pen chechak un-e, nelitum cadres aphan det kali, rat det aphan tame lason abang ke pasungsedet nangji. Lalo nelitum nangchiningri abang ke. Lasi lahai comment asapso asap, asapso comment pen lason hang sese aset, theng sese aset, areng paso sese aset abang ke mo non phi klem-ik-edet nangji. Nelitum nangchiningri ke lalo. Athema, nelitum kalanglo, ik live si dolo nelitum ke. Sitame to dak ke India ke democracy country pinak pusi to. Pine party along akam, pine, kaprek kaprek tahai. Sitame nelitum kachesong along abang ke nelitum song throk a-cadres ke pine onion ta ik live si dolang labang pote ning chibi nangji. Kadokave aphan tame nangchiningridunlo. Lapu-an lasi choro. Aphan nangli si CEM banglo along kepon pusi kan hok lapen nangli CEM si nangtoivek ma la alangliphan vantha. Mane alam abang ke nelitum abang ke lapu, neliphan abang ke la, Mon Jisu pen lapen ke nelitum abang pulo alam lapen chingkilang. alamthe pensi nelitum kepon. Jate la nelitum kepon ahut abang sitame amethang a-ik pensi nelitum kepon, a-ik methang pen. Lasi a-ik apok pensi nelitum kedam. Lapen lasonji pu nelitum ta chinine. Sar ahem gym along luchok pen lason nangkotona doji pu neli methang ta chinine. Alam abang. Alam ta kopi athene bang alangtum si bang sar atum si bang chingki post tame nelitum abangke ladak pen ta lason pu karli ponle kepas cigarette pu data le. Nini thomang bong pensi nelitum chingki pameka si kedam. Lapen chingki pon dam pame. Menmen la Rostom Lekthe abang konat pen tong vang ne. Ejai bak, ejai jai ni ardep. Lasi neli laso abang abang neli methang ta ne la Rostom Lekthe aphan abang ne hosor ni masi neli ta pulo. Nang netum song monit aphan ke lason ke ningje det nangji pusi neli pulo. Hosor ni masi. Ke laso ke Rostom Lekthe kopilo? Ya. Laso ke Rostom Lekthe nangli kipu ahut kopilo nangchethak, nangthak? Alangliphan pu jat nangchethak nangthak. O kalang ma poncholo. Kaprek nephan nangthak pini dun thekthelo. Alo ne hala methang a-ik aphan na hala langtuk pun. Itum aphan nangpini aphan ta sonsi pulo. Itum aphan nanglangpo si la klem mani ta ding dok dip si ne sorni masi kipu. Rostom Lekthe PM ni. Ladak gym along bera chalo ne ke la. Hala ke, hala. Ini ke Congress along si do si pulo, jo kachini pon. Ili family pen. Halaso ahut nangli ta dun ma nangli? Neli abang kali, neli pen akimi abang si dun. Kedun athe abang pelo. Non malom ilitum akehai atum ke monit aphan hangjoipo, chokpo, thengpo, kade jail bar choi ti. Laso kachephere pen ajoksi neli mu aphan nelitum ketoidun. Lasi Rostom Lekthe ke monit aphan kechok kethe aphan achapter ka kali. Lasi alangliphan council aso arsong chokdon thengdon puto ketoi ma. Lasi neli karjong tung. Athema neli korte. Alangli Rostom Tokbi aphan tame thang akeheno ta ave, nelitum pen kacheheno thang ta ave. Lasi alangliphan neli ningduklo lapen alangliphan neli condemn lo. Neli mu aphan se aphan kechok ketheng ke lasi alangliphan abangke prapjin pen raikom saiki atum ingnangsi alangliphan aron pen ingsai vek nangji pusi neli a family hoi pen tame neli alangliphan sodak pen pachinilo. Thank you. News akorte mate sar atum aphan akero pilo, ilitum akesung keduk, ilitum aning runhup ahut nangkecherapdun, ilitum aning runhup ahut, ilitum amekri kebu ahut nanglitum nangcherap nangchotodun a media atum aphan choro parpiklo. Apot ne pini nelitum nanglitum aphan kechohang nangkok la alamthe abangke lahenlo. Rustom Lekthe komatlo, ilitum chine. Rustom Lekthe pu amonit CM abanglo along dodun pini. Apotsi nelitum asong klem abangphu atum aphan nangke-otpi labang atum condemn lo alangphan. Alang komatlo? Ha? Ilitum ke kehingno nai monit atumlo. Non ke ilitum ke pilo pute pirthe along iphu tarlok along, iphu ebren along, khile guli, konane 9 mm guli dak he kecho, nane AK-47 ke la-an guli kecho puke lake, ilitum aphu pen kevari aphansi kemathalo. Ilitum ta ahokpet atovar kedam aphansi mathalo. Tangte pini nelitum choklembom chodambom ahut lapuson nelitum aphan nangketheng nangkechok. Mo kevangjilang arni lapuson ketheng kechok dokok pute CM sir hoi pen ta adai chi-en-e lapen ke alangsi ketoi ma pu abangsi nelitum kematha rong. Alangsi ketoi si monit aphan lason theng-oi. CM si ketoi ma pusi nelitum abangke matha rong. Ahokpet alam ke nelitum ning duklo. Lapen nelitum condemn lo kadok ave. Ahok lo, condemn lo, condemn lo lake, ahok lo. Topic nelitum nangvet alom vet pen sitame nelitum bang pharo sose. Kevangjilang arni lapuson nangkeklem pulo nelitum ta neli ning hingno dak thai. Athe pi pulo ma pute kedamtang apor ke kehingno tovarsi akengkam kachijor, kehingno atovar aphan kengkam kachijor aphan nelitum minute isi ta nangne. Sita non abangke nelitum hanti ekdom mesen mi-et pen hi keduk angklunglo. Apotsi kevangjilang apor nelitum song aphan puchot kali, komami rong aso kechongdat chot amonit atum aphan, ba rong aso atum aphan dami ketheng kechok dokok pute nelitum ahiring tangrak pen chesong nangkok ila abangke. Apot pi apot pulote pini Karbi Anglong anut anut areng keso nang lake. Komatsi adai pulote council atumsi adai. Pini CM sir alang aripak athak si nelitum dodun. Alang kopisi nangketoi nangkethan alinghi nelitum song throk atum dodun lang. Te pi apotsi nelitum amonit atum aphan ketheng kechok. Labangke Rustom Lekthe aphan ta alangli chibujai chetni lapen Rustom Lekthe aphan nelitum condemn lo. Alangli nelitum along nangchesikar ke pulote labangke mo apor si alang tame chematha nangkokpo. Lapen ilitum non inut banghini la chot kali, non ta bang 200 amonit do. Lapen ke ilitum asong throk asong a-cadres an ke netum isivet eklaivet si dolang. Mo jongsi netum ta kethur nangji pule netum ta hingno dak-ik. Laso abang kadokave ta ning chibitu. Lapen netum akemik kachingkai. Lasi adai si aning CEM sir mo ike. Lake ahokpet alam. Ilitum non keme aphan hivang tanglo. Nanglitum matha pame pen le council ason ta nelitum aphan nanglangtu. La-an avelo neli lamthe mo kali pute akehingno angdeng ta lerok-ik kali pute. Ilitum a-cadres atum areng keso lapuson, barat atum ta, public atum ta areng keso pe lapuso angdeng lever pulote, nelitum ahiring tangrak pen chesong nangkok, nelitum song a-cadres an athurpak nelitum. Thurpak nangkok. La-an halo. Kali mati. Nangkok pulo. Ada lake. Ahal jongsi, netum jongsi, la jongsi, laso angdeng jongsi, netum aphan laso nangkeklem. Jongsi pini pute angdeng abang ke netum ta, iphan amonit jongsi itum aphan nangkethek nangkechok pulote, ansose abang ke, ame abang ke, akar abang ke pathurthe pulote, kosonlo methang amonit chijinso meme, laso along abang ke methang ta ansose thur nangkokpo. Lake vi phik ta chibu nangkokji. La-ansi netum ke chibupo, la CEM sir jongsi alang akanghon jongsi ave non ateng alang akam keklem pulote, netum along abang ke athe song throk along ta itum aphan, netum non song throk aphan, inut amonit aphan nangkardeppi nangkethengpi pute netum ta ningduk. Athe pilo chijinso. Athe song throk atum itum monsam si kevang. Monsam kevang ajoine si itum kopilo non, kopilo keklem ke. Ajat ta klem thekthe. Atha ajat ta avelo itum aphan ke. Kopine nane, kopine facility ta ave, nane ajat ta ave. Ante laso lo mati. Lasi itum ajat ta klemthe. Anta non ke itum amonit aphansi ereng nangpasothu pulote, CEM pen jongsi nangtoiti pulote lason hala Rustom Lekthe ta ho ajat ta ho nangpathengpi pulote, alang CEM toiti pulote kopi kam lote laso amonit aphan nangpathengpi nang ke. Muna Chauhan aphan ke ne amdekthe, amdekthe Muna Chauhan. Muna Chauhan aphan ke, ko-an itum aphan CEM, EM aphan Karbi arat aphan kangton ke nangthengpi thekthe. Te Karbi non jo netum song throk amonit aphan ke hili kaman ke-ot amonit, itum monsam kevang, monsam vanlo pu amonit aphan le nangthengpi thekthe, nangneppi thekthe ke. Hala Muna Chauhan aphan ke nangneppi thekthe ke. Pilo non itum amonit song throk aphan architect ardep, kopine ardep ke nangneppi thekthe. Hona kangton aphan ke lalo. Kardom lasi CEM, EM nangchoningri-lo. La kenep abang ke la alangliphan ke Rustom Lekthe aphan ke nepvek nangji, nep pen laphan aron ateng pen ingsaivek nangji lapen ke la jituk areng paso dak nanglitum akorte ladak alangliphan la diya chohang vek nangji lake, nelitum laso dak pensi nangpachinidunlo. Lapen ke jongsi alangliphan nepdamde pute nelitum angdeng kaprek neli lake dengvekji lapen ke deng nangkok nelitum lake sayok ji pen. Lake law and order pensi lake labangso atru pensi nanglitum nangchoningri.